sang Đêga ta luč lŏn ala dêh. Anŭn tơlơi ih ƀuh tơlơi hơdip ƀôn sang ta ră anai yua hơget thŭn blan anai mơ̆. Kơnuk kơna Yuan mă anai lŏn ană plơi pla ta anih gah kring Dak Lak lĕ gah Čư̆ Sê. Lŏn kơ glăk sĭ nao pla, pơblang, đa jrah mơtê lŏm ta lŏn. Samơ̆ lŏn anai, tơm brơi tơm dih ñu ƀu mă ôh. Truh ră anai mơ̆ kơnuk kơna năm pơgŏ pih, hiư̆m pă tơ ih ƀuh tơlơi anai. Anih kơ met wa khua mơtuan tơ mơ̆n ƀôn sang, tơ yang tơ kơmơi mơthơ rơnao, mơ̆ng anai yơh mơtiah đĭ, yua kơ mơ̆ kơ ƀuh lĕ yang tơ mơ̆ng đưm đă ră hlâo. Mơ̆ng hlâo mơ̆ kơ lĕ đĭ yang tơ pơtê nơh. Yang tơ ƀuh ôh, ană plơi pla ƀôn sang ƀă. Lĕ mơ̆ kơ đaŏ Ơi Adai lĕ, Yuan lĕ phá rối an ninh chia rẽ đoàn kết. Ñu dŏ tui mơ̆ hĭ Yuan ñu. Yua ta đaŏ Ơi Adai tui anŏ chia rẽ đoàn kết anŭn. Tui phá rối an ninh anŭn. Anŭn yơh. Pơ tơ anai dơ̆ng, ñu lĕ kơ ta anŭn hŏ. Pơ anai anŭn abih ană plơi pla ƀôn sang anai, ñu ƀuh hĭ anai. Ƀuh ƀơi anai. Ƀuh tơm ta ñu hĭ anai. Pơ ngă hma, anŭn chia rẽ mơ̆ ngă hma hă. Pơ lŏn ala ta pô. Phá rối mơ̆n hă. Ƀuh anŭn jing tơ ƀôn sang. Yua lĕ sa boh ƀôn anai, yua sa boh ƀôn dih yơh. Lăng abih ta la, Tây Nguyên ta anai anŭn. Lĕ brơi kơ abih bang yang tơ thâo, mơ̆ kơ đuaĭ, mơ̆ kơ wơh, mơ̆ kơ mơtiah. Hơi lĕ mơ̆ kơ xuyên tạc đa. Lĕ mơ̆ kơ xuyên tạc, anŭn bóp méo đa đa, ñu lĕ kơ ta. Bóp méo sự thật ñu lĕ. Hơi ƀuh yơh. Anai Yuan ngă anai. Anai yua tơm brơi tơm dih ñu lĕ kơmơi kơ đơ̆ng kơ nghe Siu Thuan Sarnon ñu lĕ, Bun Đơ ñu lĕ, ông Thanh ñu lĕ, Ma Sơn ñu lĕ. Mơ̆ kơ ƀuh anai, yang tơ mơ̆ kơ mơtiah đĭ, mơ̆ kơ phaih đĭ. Anai mơ̆ kơ lĕ jơh arăng lĕ mơ̆ lĕ anŭn nao, kơ tơlơi mơ̆ tơdar. Lĕ kơ akhan anŭn. Lĕ kơ lĕ mơtiang, lơmang lăm dong, mơtiang kơ lĕ anŭn. Lĕ kơ anai anai, mơ̆ kơ lĕ anŭn ta anŭn. Thôi arăng ngă anai. Mơ̆ kơ lĕ brơi čang kơ hơi thâo hlâo hơi anai, anai hơi ƀuh tơm ta anai. Hơi đĭ dih, ñu mă mơ̆. Hơi kai hma ñu thu mơ̆. Đăm lĕ čah tlê lĕ phă rưng dih ñu lĕ. Anai kai hma mang đôč anai, lŏn đôč. Hma lŏn đôč anai. Pla puai, pla mơtai yang tơ ƀôn sang ta yan anai anai. Pla tak. Anŭn mă ƀah hma tơ anŭn mơ̆ lăng, ƀuh Yuan ngă kơ ta. Anai arăng lĕ ma kơ ih thua trăn anai sang trăn kăk. Ngă lŭm ta trĕ lăn lah. Ñu či pơdjai ta lăn anai, pơdjai. Ñu či pơdjai anŭn. Tháng hlâo anŭn. Tlê hăm anai. Tơpă hlâo anai. Anai ñu ƀu ngă. Ngă mơneč anai, ngă mơneč adih kơ ñu mă ta, hrơi tơ hrơi, ñu mơyư ta. Ñu ngă mơneč kơ jrao gun, anai adih lŭm ta, yang tơ ƀôn sang. Anai mơ̆ kơ lĕ anŭn hơi pơtĭn, hơi ƀuh hơi anai. Anai lĕ đa lĕ Yuan tao wê đa lĕ. Yuan tao anai, tao anai yang tơ ƀôn sang. Anai lŏn ta mă anai tao anai. Anai hlâo mơi kiăng brơi ih lăng mơi tlaih čun biă, kơ mơi pơdah brơi ih lăng, hlâo kơ mơi tlaih čun video anai. Tơm bit ih lăng, sem lăng. Hiư̆m pă Yuan pơhiăp ană ƀôn sang ta. Săp mơ̆ yơh. Cái gì không, mỗi nhà tôi được cầm à? Ông ngu đấy. Không nói nhiều, không nói nhiều bây giờ này. Giữ mấy cái xe. Để em nói. Không cãi nhau với dân. Bây giờ tôi nói với bà con này. Bà con, để tôi nói nhá. Để em nói. Bây giờ bà con chứng minh cho đất của bà con, em để bà con cày. Chứng minh cho bà con thì nhờ. Tơlơi anŭn yơh tui ih ƀuh anai adơi. Pơ ană ƀôn sang ta pô yơh, kiăng ta chứng minh brơi lŏn, hră, lŏn ala anŭn dơ̆ng. Pơ ñu mơ̆ng Hà Nội anŭn lĕ chứng minh ñu. Lah, ñu trôn anai kâo ƀuh. Yuan anai ñu plư, ñu mơdĕč, ñu mơdar, ñu ƀŏk. Lŏn ta pô mơ̆ kiăng ta chứng minh dơ̆ng, lah. Ih tĭng lăng. Chứng minh. Pơ ñu trôn mơ̆ng Hà Nội dih, lah, ñu trôn mơ̆ng Hà Nội dih, anai tui ñu chứng minh ñu. Ñu anai tơp, ñu anai Yuan, ñu Yuan ñu mơ̆ lĕ. Anai ta mă anŭn Yuan ñu lĕ anai. Giết người cướp của, chính ƀing ñu anai yơh. Ƀing ñu yơh. Đúng, đúng ƀing ñu anai giết người cướp của, anŭn hlŏm nơ̆ng kăn reng kem tao, hlŏm nơ̆ng čư̆ seng kreng tao, ta ƀu lĕ ñu mă. Ƀu mơnuih mơnam ta sĭ čar anai, sĭ čar ti đa ñu ji. Ƀing đaŏ kơ ta ƀuh tơ. Lah. Anŭn tơlơi anŭn anai, anai tơlơi anai ñu ngă pơgăl, pơgăl kơ ană plơi pla ƀôn sang. Ñu lĕ ngă kơ ƀing đaŏ lĕ, ƀing đaŏ ƀăm kă ƀăm kon anai, ta tlaih anai. Đa arăng thâo lĕ anai. Anŭn yơh. Ngă kơ ƀôn sang tơ yơh. Lĕ ƀôn sang ƀuh hơi anai, ƀuh klă anai. Ƀuh klă yơh. Anai arăng lĕ abih bang lĕ ƀơi lŏn ala anŭn arăng lĕ. Tơkuih kơ thâo kuai ƀang. Jăm prao anŭn mŭt ƀang tơkuih kơ prao pin thâo kuai ƀang. Sa tơlah đer đer anŭn anai Yuan hơp anŭn mơ̆ lah. Samơ̆ lĕ lă măng prao ñu lĕ. Lĕ ƀang prao. Prao pin thâo kuai ƀang lĕ. Tơkuih kơ thâo kuai ƀang jơ̆ng tơ ƀôn sang. Anŭn lah. Anai lŏn ala anŭn Ơi Adai, Ơi Adai hrŏm jing mơ̆ng ta Adam dih lĕ. Ơi Adai hrŏm jing kơ ană plơi pla ƀôn sang ta. Anŭn yơh. Yuan anai ngă, plơi pla met wa khŏm Yuan ta ƀing gơi thâo mơ̆ng đưm lĕ ƀing lĕ. Yơh lĕ. Anai ñu anai mŭt đi dŏ mơnăn, mŭt mơnăn anai ngă. Ƀơ̆ng ƀôn sang yơh. Ngă kơ plơi pla yơh. Anŭn yơh. Anai ta mơ̆ gơ̆m thơr, mơ̆ gơ̆m dah đe lĕ ƀôn sang lĕ. Anŭn mơ̆ gơ̆ čere ñu lĕ. Phá hoại ñu lĕ. Ƀing sat ƀai ñu lĕ ta. Lĕ mơ̆ gơ̆ đuaĭ đừng có nghe người nước ngoài sử dụng ñu lĕ. Kéo, lôi kéo ñu lĕ. Ơ, ƀuh yơh anai, hlơi lôi kéo ñu lĕ ƀôn sang. Hlơi phá prai anai. Yuan klin lah, anai phá prai lah. Pơdjai ană plơi pla ƀôn sang ta lah. Krư̆ jơ̆ng tơ met wa ta lah. Pơdjai anŏ ƀing đaŏ ta lah. Lah. Hlơi ngă anŭn. Yuan klin anai trôn nao. Anai tui kâo ƀuh anai, tui kâo ƀuh lĕ Yuan anai ñu abih jơlan ñu ană ƀôn sang hmâo tơlơi hơdip lah. Yơh, yơh. Hmua ta pô. Rơdêh ta pô dơ̆ dŭm, 170 triệu blơi. Ơ lah. Ñu nao thu mă mơ̆n anai. Laih dơ̆ng lŏn dơ̆ng tui ih hmư̆ ñu pơhiăp anai lĕ kiăng ană ƀôn sang ta chứng minh ƀai ih thâo krăn lŏn ih anai. Pơ lŏn ta dŭm rơtuh thŭn ta hơdip ơi yă ta lŏn ta pô yơh. Yơh lah. Pơ ñu mơ̆ng Hà Nội brô trŭn Hà Nội đôč. Ñu kiăng ta brơi chứng minh kơ ñu. Ơ lah. Anŭn kâo kiăng ană ƀôn sang ta Hà Nội ta hơpran tơña. Pơ ih lĕ lŏn ƀai anŭn, ih ƀai chứng minh ih. Tơña lĕ hră bìa đỏ anai, bìa đỏ hlơi ngă anai. Ñu mă Đêga ngă bìa đỏ anai. Ơ lah. Bìa đỏ trung ương hă ngă ih Hà Nội ih khŏm mă lŏn pơ Hà Nội dih. Pơ Hà Nội dih. Ih anăm mă ôh lŏn Tây Nguyên anai. Tây Nguyên ƀu djơ̆ hmâo bìa đỏ hăng ih ôh bìa Tây Nguyên anai. Anai lŏn Tây Nguyên anai. Brơi ană ƀôn sang ta thâo hiăp anŭn tui yơh. Ơ lah, ñu lĕ ƀu lĕ mă chứng minh hĭ ngă, ñu mă krưh mă tua khŏm tuan ta ƀing kơ arăng ƀuh yap mơ̆ng đưm dih laih anŭn. Yua ai khua pham ñuăl kơ ñu teo laih anai ngă. Anai, yua hĭ luật kơ. Anŭn ñu mă anai, krưh hĭ gơ̆m anai. Tơ ƀuh dŏ anŭn. Anai kơ ñu ngă ană plơi pla kơ lĕ, čang kơ lĕ. Čang hmâo chứng minh lŏn ala, lŏn ala, ih pơčeng chứng minh ƀai lŏn ala, ih chứng minh lŏn ala. Pơ ñu mơ̆ng miền Bắc dih ta lĕ anai, ih chứng minh ih mơ̆ng miền Bắc dih anai, mă lŏn miền Bắc dih. Anŭn ñu lĕ anai kâo brơi ană ƀôn sang ta hmư̆ hŏ. Lĕ pơhiăp anai. Không phải là công ty đâu nhá. Là công ty. Đây là luật sự nghiệp. Nhà luật của xã hội, luật của nhà nước ban hành ra. Bọn nhà nước giao đất cho bọn em, bọn em có quyền giữ đất. Bây giờ cho anh đi, đúng rồi, bọn em quyền giữ đất. Thì bây giờ đất của em, bọn anh đang đứng trên anh. Tơlơi anŭn anai, ih ƀuh dơi. Anŭn anai ñu lĕ anai ƀing ană ƀôn sang khŏm thâo hiăp mơ̆ tơ anai dong. Ñu lĕ nhà nước giao cho lŏn mơi, lŏn mơi ah. Anŭn ñu dah nhà nước sơkă ană ƀôn sang thâo hiăp. Ih lĕ nhà nước giao lŏn ih, ih nao mă lŏn nhà nước dih. Nao mă lŏn kơ mơi dŏ, lŏn ƀôn sang anai. Anai lŏn ƀôn sang anai. Tui ngă anai, anŭn dah thâo. Ơ lah. Tơlơi anŭn ta brơi sem lăng, tơlơi hmư̆ anai dong. Đất của em. Đất của em. Nhà tôi phải đóng thuế. Còn các anh đây. Còn vấn đề Hà Nội đang lên ñu đóng thuế, đang chảy về ta tŭ lŏn ala ta. Lĕ abih ta, abih ƀôn, abih hma lĕ iâu wĕ. Lĕ abih ƀôn, abih hma ta kơ dui lĕ. Ƀing lĕ kai lĕ, ƀing pla, ƀing on, ƀing on, ƀing on lĕ. Thâo mơ̆ pơdjai hlâo, thâo mơ̆ ană ƀôn sang ta. Dŏ pơkhĭn ngă. Ih ƀuh yơh, ană ƀôn sang ur lĕ anai. Ană ƀôn sang thâo yơh, ñu pơdjai yơh, pơdjai anai. Rơdêh mă mơ̆n anai, lŏn mă mơ̆n anai, pô rơneo krư̆ mơ̆n anai. Ơ lah. Tui ih ƀuh anai hiư̆m pă lĕ, ih tlaih čun pơ ană ƀôn sang ta ñu thâo lăng kơ tơlơi anai dơi. Anai kâo ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang wơ̆t ƀing ta ta rơngiao ih. Anai tơlơi đa čư̆, đa ƀu čư̆, đa ƀu ê, arăng ngă kơ ƀôn sang hrup ih anai. Anai kâo lăng kâo ƀuh, nao mơ̆ng đa đưm laih. Tiăm kâo lăng tơtrĕ ƀăng hăng ƀôk ƀôn sang rơngot čih ih. Tiăm lĕ nao lăng kâo ƀuh anai, Khua Yang Yêsu djai pơ ala pơhrô brơi kơ mơnuih ƀôn sang. Anai lĕ ƀing rơgơi kơhnâo ƀĕ. Anai dŏ čang rơp ĕp ih. Kơdŏp ih yơh. Kơdŏp ih lĕ. Anai ƀuh tơ̆ng ƀôn sang, pơčăk, pơčăk, pơlhao, pơlhao. Tơguan hrăp tơguan, čang hrăp tơguan, anai lơdu lĕ, lơdu hrăp lơdu lĕ. Yơh, yơh. Anai lĕ đa lĕ, lơdu lĕ, ta kir kơ hŏ. Anai nŏ kir ƀôn sang ur krao ngă. Anai kơ lơ 11, anai ƀôn sang kơ ngă anŭn lĕ. Anai răm añ lĕ. Ƀôn sang kơ ngă lơ 11 anŭn. Djơ̆ lah. Hloh kơ nŏ djơ̆ ƀu ƀu nŏ lĕ tơ̆ng lah. Kâo pô, kâo dŏ, kâo pô soh ta, kâo pô, kâo nao, nao kâo ta lah. Soh kơ ƀĕ đơi anŭn lah. Soh ñu ƀiă mơnuih đơi. Nao wơ̆t abih hơpran tơ ƀôn sang yơh, hơi ƀôi anai, anai lĕ Yuan lĕ. Lĕ Yuan anai kơ tŏ, Yuan dih pơtŏ. Sĭ tơmŏ tŏ. Anai tơmŏ tŏ lĕ meo ƀơ̆ng tơkôi soh lĕ. Meo kŏ meo čŭ. Ƀơ̆ng abih tơkôi yơh, ayŏng adơi ƀôn sang ih ƀuh yơh, Yuan lĕ. Mă lŏn ala ta ngă kơ plơi pla anai ƀôn sang ta ƀuh. Rơngot anai yơh. Anai kơ brơi ƀuh kơ ƀing met wa khŏm tuan ta mơ̆ sa pran jua sa ai răm bit. Dŏ pơ anăp dih. Dŏ pơ anăp lĕ lĕ ƀut mơ̆. Trôn hĕ ƀăn yơh ta dŏ pơ Thái anai. Hĕ plơi hĕ čih anăn dơ̆ng, lĕ lăn anai, lăn anai lah. Anŭn dơ̆ng. Ƀu ƀuh anŭn arăng ngă hur kơ ƀôn sang. Video anai lĕ ñu lăng ta ƀuh anai. Anŭn arăng pơdah đĭ hrơi, arăng pơdah video, arăng pơdah anŭn phŏng đĭ ñu ta ƀuh anŭn. Tơdah mơ̆ kơ lĕ anŭn dơ̆ng lĕ. Lĕ kơ ta. Ih ƀuh yơh. Ƀu djơ̆ tlâo tơ yơh đa ƀing dŏ mơ̆ng Mi mơ̆ wĭt nao Việt Nam. Ta huĭ kơ arăng pơdjai ñu laih anŭn. Dŏ lĕ Việt Nam. Huĭ kơ arăng čih jrao kơ ñu anŭn, ta ƀu brơi wĭt ta lĕ anŭn. Wĭt hil ta dơ̆ng. Hil ta dơ̆ng, ih ƀuh yơh. Ƀing anŭn, ƀing nao anŭn nao čang kơ mdrŏng. Nao čang kơ mơ̆ prăk gửi wĭt pơ sang anŏ. Lah. Sai pơ̆k sai sang pơhưp ƀôn sang. Ƀing anŭn. Ƀu thâo pit ƀu ƀuh, ƀu ƀuh. Yơh, yơh. Anŭn ƀing krô ƀing ngă dih. Ih ƀuh ƀing nao anŭn. Mơdah đĭ, thâo đĭ kâo. Ƀôn sang kơ thâo, ƀôn sang kơ ƀuh. Đe ngă pĭ, ngă plơi. Anai mơ̆ sa puai ƀơ̆ng ƀah soh yơh. Lah. Nao ƀu nao. Anŭn nao. Nao pơ dih anŭn, hơp dih đĭ, hơp prăk, prăk dŏ ƀơ̆ng. Ñu lăng kơ anai ñu kâo tơña ih ƀiă tơ, ñu lăng lĕ video ñu hmâo tơlơi rơngot mơ̆n anai ñu. Ƀing ñu. Tui ƀing ñu nao hlơi hăng thôi lĕ yơh, tring kơ anŭn hă. Tring Krông Pa kơ anŭn, lui wĕ. Ñu ƀuh anai ƀu rơngot ai. Ƀing anŭn ƀu rơngot, ƀing anŭn kơ ƀuh yơh. Ñu pŏh tơngan dơ̆ng ĕ. Ñu lĕ ƀu thâo dơ̆ng. Ñu dơ̆ng yơh mơ̆ng dih pơtrŭn anŭn plơi pla dih đaŏ lĕ anai mơ̆ng ƀơ̆ng yơh hra ngŏk arăng. Pơplư hĭ ƀôn sang dơ̆ng. Tơƀuh anŏ kir anŏ kter ta anŭn, tơƀuh dơ̆ng anŏ tơnap anŏ tleh anŭn. Ƀôn sang kơ mơ̆ ƀuh tơdah thâo tơdah. Ih thâo tung pham ta pơkŏn Mi brơi klĕ hĭ pih, ta klĕ hĭ pih, či ƀai lŏn dŏ dơ̆ng mơ̆ yơh dah. Ƀôn sang mơ̆ thâo ruah tơdah. Ƀôn sang mơ̆ thâo, jang gah ngă yơh. Yơh tring, mơ̆ tŭ yơh tring, đơ tring kơ dih anŭn. Ƀôn sang kơ ƀuh mơ̆n lah, ƀôn sang kơ thâo mơ̆n lah. Jang gah ngă ƀu djơ̆ lah. Đơ ƀing sơnum ăt lĕ mơ̆n lah, đơ ană plơi pla ƀuh mơ̆n lah. Đơ ƀing anŭn anŭn tơdah lĕ. Ơi adai ñu hmâo tơlơi drơi lŏn kra mơkra. Yua lĕ ƀu hmâo tơlơi lŏn kra, răm kra ƀơi yơh. Tơm arăng kơsem dlăng lăng kơ ƀing ñu hơi anŭn. Yơh, yơh. Anŭn lah. Anŭn ta brơi dlăng biă video dah hŏ. Dlăng brơi hmâo tơlơi pơmĭn yang tơ ƀôn sang ta dlăng video Yuan ngă ană ƀôn sang ta anai. Thâo brơi ñu pơdjai lĕ lŏn ala ta. Kiăng mơ̆ ñu dŏ pơdjai, ñu rơmă dih. Trâo yă tha dih dŏ pơdjai. Nŏng kơpŏk rơgao biă, rơgao biă, yua tơ ƀôn sang. Tơlơi anŭn ta pơdah tơ anai tơmĭ tơ, bơni ƀôn sang ih ƀuh laih, tơlơi mơi pơdah, wơ̆ mơi pơdah, wơ̆ mơi tơlơi čun tơ ayŏng tơ kơmơi. Ƀu djơ̆ mơi ƀuah, pô dih ƀuah pơ anai, mơi kiăng ană ƀôn sang Dêga ta sa tơlơi pơmĭn, sa bruă ngă, sa pran jua, pơkơdơ̆ng yơh hăng phung roh. Thŭn blan anai thŭn blan ta pơkơdơ̆ng, ƀu djơ̆ thŭn blan ta dŏ pĭt, ƀu djơ̆ thŭn blan ta huĭ. Kơ djai tơlơi kơnăp tơnap, tơlơi kơnăp djai tơnap laih. Ih ƀuh laih hơnai ană ƀôn sang hơnai ñu ur ƀơi krah hma, ñu lĕ djai yơh, djai arăng djai anai djai, ñu thâo mơ̆ tơlơi djai. Samơ̆ ta hmư̆ mơ̆ tơlơi ană ƀôn sang ta pơhiăp yua hơget lĕ, ta dŏ mơ̆ rơngiao, ayŏng adơi plơi pla dŏ mơ̆ plơi pla, ƀing ngă mă bruă kơnuk kơna Yuan ñu ƀu pơmĭn ôh ră pơdjai kơnung djuai. Yua laih, ñu ƀu pơmĭn ôh, ƀing ană ƀơ̆ng, yua čơrơ Yuan ƀing laih, ƀing ană hơt tư ƀing laih. Laih anŭn ƀu rơngot mă tơ. Ană ƀôn sang dŏ kơ mơ̆ dŏ hĕ čang čang anai. Kơ čang lah, kơ čang lah. Tơm kơ mơ̆ pô črông sai kơ tơm mơ̆ng anăp mơ̆ng ngŭ tih laih. Mơ̆ng phun ê lĕ tih anŭn laih. Kơ lui črông sai, ƀơi lui thâo mơi lĕ pŏk rai ƀơi lĕ. Arăng kơđăl hĭ pi, arăng plư hĭ pi, lĕ hĭ pi. Thâo ƀuh tơ. Tơl, tơl kơtông yơh. Tơl kơtông anŭn ƀơ̆ng lu anŭn lĕ, arăng čem anŭn brơi prăk, čem brơi anŭn ƀơ̆ng. Hlâo tơ prŏng hlŏng djai anai. Hlâo tơ prăk yơh, prăk hlŏng tơ prăk. Tơl yơh. Ih lăng tơ rai tơl ƀơi. Tơl anŭn ayŏng adơi plơi pla khăp ing anai Jrai New Free čih tơlơi yet lĕ hlâo abih mông laih, dŏ ayŏng adơi kơmơi. Brơi ih lăng video anai, brơi ih hmâo pran jua hil. Laih thâo khăp ană plơi pla tơ ih. Brơi thâo pơru dăng ană ƀôn sang Dêga ta, tơ kơnăp tap Yuan hơnai tŭ juă ană plơi pla ta. Bơni abih bang ƀôn sang khăp ing.